Уӕ хорз! Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ комкоммӕ фӕныхас кӕнӕм Ирыстоны хъӕуты уавӕрыл, куыд цӕрынц адӕм, сӕ зӕрдӕ цӕуыл дарынц ӕмӕ цы зындзинӕдты сӕрты хизынц, ууыл ӕрныхас кӕндзыстӕм абон дӕр. Ацы хъӕуы цӕрджытӕн дон у сӕ тасдзинад дӕр ӕмӕ сӕ бӕллиц дӕр. Хъӕуы иу хай донӕй тӕрсгӕ кӕны, иннӕ хайы та йӕ фӕнды сӕ цӕстӕй фенын. Уӕдӕ дзы куыд лыггонд ӕрцӕудзӕн доны фарста, уый раиртасыныл бацархайдзыстӕм нӕ программӕйы. Ӕмӕ абон не ргом аздахдзыстӕм Алагиры районы Суададжы хъӕумӕ, дзурдзыстӕм канд доныл нӕ. Студийы нӕм ис Суададжы администрацийы сӕргълӕууӕджы ӕххуысгӕнӕг Камазаты Ольга. Мӕн зӕгъын, дӕ изӕр хорз, Ольга. Не ппӕты фыццаг фарст вӕййы, Суадагӕн йӕ ном равзӕрд цӕимӕ баст у? Суадаг хъӕу нӕ уыдис, уыдис тархъӕд, сау адаг. Мӕ Куырттаты комы зӕххытӕ къуындӕг мӕ сӕ райдыдтой тъӕпӕн, ну, быдыр хъӕутӕм лидзын. Ралыгъдысты мӕ дзы алчидӕр йӕхицӕн цӕрӕнбынатӕн сыгъдӕг кодта хъӕд ӕмӕ дзы рауадис хъӕу. Ирхъӕуӕн йӕ рӕстӕмбис ӕрлыгъдысты Куырттаты комӕй, хӕхбӕстӕй. Иннӕрдӕг та фӕндзай ӕвдӕм азы мӕхъӕлӕй сӕ сыстын кодтой Мамсонгомӕй чи Мамсонгомӕй сӕ ралидзын кодтой Мӕхъӕлы зӕххытӕм. Стӕй та Мӕхъӕлы Казахстанӕй куы рауагътой, уӕд та сӕ уырдыгӕй фӕстӕмӕ ралидзын Ирыстонмӕ. Ирыстонмӕ, омӕ сӕ байуӕрстой йом хъӕуыл, хъӕуы цӕрджытыл, зӕронд цӕрджытыл сӕ байуӕрстой мӕ цардысты ӕнӕхъӕн фосӕй, сывӕллӕттӕй, афтӕ сӕ хӕдзӕрттыл байуӕрстой мӕ афтӕ цардысты. Мӕ та уыдон дӕр сӕхицӕн йе хидӕй дӕлӕмӕ сӕхицӕн алчидӕр зӕххы бынат агурын байдыдта, ну, байуӕрстой сын зӕххытӕ, мӕ та йом сӕхицӕн аразын райдыдтой уӕд хӕдзӕрттӕ мӕ фӕндзай ӕвдӕм азӕй ӕрмӕ цӕрынц. Иумӕ хӕларӕй цӕрынц, кӕрӕдзи нымайынц. Сӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, сӕ цин дӕр иу, сӕ зиан дӕр иу, афтӕмӕй цӕрынц Иосиф ермӕ. Уымӕй раст бамбӕрстон, Мамысонгомы чи царди, уыдоны куы рырвыстой Суадагмӕ, уӕд цардысты суадӕггӕгты хӕдзӕртты. Мамысонгомӕй сӕ алидзын кодтой Мӕхъӕлы зӕхмӕ. Уырдыгӕй та фӕстӕмӕ Казахстанӕй Мӕхъӕлы куы рауагътой, уӕд та сӕ фӕстӕмӕ уырдыгӕй сыстын кодтой. Уже уым хӕдзӕрттӕ фӕарӕзтой, фӕкодтой ӕмӕ та сӕ фӕстӕмӕ хер Суададжы хъӕуы. Ма Суадагмӕ куы рлыгъдысты, уӕд дзы хӕдзӕрттӕ нӕма уыди мӕ цардысты суадӕггӕгты? Фӕлӕ сӕ, ну, чи царди уже, хёдоныл сӕ байуӕрстой хӕдзар-хӕдзар. Мӕнӕ ды уыдонмӕ цӕрд, нӕ ды уыдонмӕ, ну, ӕвӕццӕгӕн, хицауад сӕ афтӕ байуӕрстой. Ӕмӕ цардысты афтӕ, стӕй-иу уӕд сӕхи ацыдысты, мӕнӕ лакъон кодтой, самандур кодтой ӕмӕ уымӕй сӕхицӕн хӕдзӕрттӕ фӕрӕзтой. Мӕ сӕ цас рӕстӕгмӕ самадтой цымӕ? Кӕй къухы куыд ӕфтыди, йӕ бинонтӕ кӕмӕн куыд сӕрӕндӕр уыдысты, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ тагъддӕр срӕвдз и сӕ хӕдзар, бирӕтӕ та дзы рӕгмӕ дӕр. Фӕлӕ куыддӕртӕй, в общем, сӕ къӕхтыл слӕууыдысты. Но уый цы диссаг у, Румясау цымыдисаг фӕкасти, нӕ? Ӕцӕгӕлон адӕймаг дӕм ӕрбацыди, дӕ бинонтӕм ӕй ды Мӕнӕ ӕртӕккӕ йӕхи хӕрзхӕстӕджыты дӕр ничи уадзы, фӕлӕ уыдон та мӕнӕ дӕ ӕппындӕр сӕ ма зон, мӕ сӕ мӕнӕ ӕрцӕрын кодтой афтӕ. Ир мӕнӕн мӕхи, мӕхи бинонтӕ уыдысты Мад, ну, сӕ фыд нал уыди, фӕлӕ мад цыппар фырты, дыууӕ чызджы мӕ уыдон цардысты кӕйдӕр хӕдзӕртты. Ома дӕ рагфыдӕлтӕ дӕр уыдысты, чи ӕрлыгъди, уыдонӕй? О. Ага, хорз. Цымыдисаг хъуыддаг. О, мӕ Ӕрдӕр хӕларӕй цӕрынц. Ну, ӕнцон нӕу, ердын уӕлдайдӕр уыдон дӕр уӕд ахӕм диссаджы цӕрӕг ну мӕн ӕртӕккӕ цы хӕдзӕрттӕй ахӕмтӕ сын нӕма уыди. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн раздӕр адӕм кӕрӕдзи фылдӕр уарзтой. Цӕмӕндӕр мӕм афтӕ фӕкӕсы. Афтӕ. Суадӕггӕгтӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕ хъӕу уарзынц, йӕ ӕрдз дӕр рӕсугъд у, хъӕдрӕбын цӕрынц, хъӕд та адӕймаджы даргӕдӕр кӕны кӕмдӕр. Зоннӕй суадӕггӕгтӕ тынг уарзынц зокъотӕ ма уайын, хъӕдмӕ. Нӕ, ныр дӕр ма дзы уыйбӕрц зокъотӕ и. Мӕнӕ горӕттӕй дӕр фӕцӕуынц се ккой сӕ йедтӕ мӕнӕ. Чыргъӕдтӕ ауыгъд афтӕмӕй. На уый та Ерод цымыдисагдӕр хабӕрттӕй рахизӕм официалон хъуыддӕгтӕ кӕй хонынц, уыдон мӕнӕ Ольга фӕстаг рӕстӕг Суададжы цавӕр хорз хабӕрттӕ рцыди, мӕнӕ адӕмы пайдайӕн чи уа, адӕмы зӕрдӕ цӕмӕй барухс уа, ахӕм хъуыддӕгтӕй? Ну, мӕнӕ мӕнӕ мӕн рӕстӕджы дӕр газ нӕм нӕма уыди. Мӕ сугырсӕтт арт бакӕн мӕнӕ, цӕмӕй дӕ сывӕллонӕн хӕринаг схъарм кӕнай, уый тыххӕй дӕр сугырсӕтт арт бакӕн. Ӕвзалыйӕ, сугӕй, в общем, тынг, тынг фыдӕбон кодтой адӕм. Фӕлӕ нӕм уый фӕстӕ газ куы рбауагътой, уӕд цард фенцондӕр ис. Уӕд та нӕм уӕд уый фӕстӕ дон хӕтӕлтӕ уадзын байдыдтой. Ну, Советон Цӕдисы рӕстӕджы. О, это уый уже Советон Цӕдисы Фӕлӕ мӕнӕ фӕстаг азты кой кӕнын. Фӕстаг азты Ир мах хъӕуӕй цы хъӕуты нӕ, нӕ вӕййы, ӕвӕццӕгӕн ма мах хъӕуӕй хуыздӕр фӕндӕгтӕ никӕм сты. Тынг бирӕ фӕндӕгтӕ нӕм асфальтгонд сты. Ир нӕм дом культурӕ, ну, культурӕйы артдзӕст Тынг дзӕбӕх ис дзы кафджыты къорд, зарджыты къорд. Мӕнӕ кӕдфӕнды дӕр ерысты куы вӕййынц, уӕд бацахсынц дзӕбӕх бынӕттӕ. Стӕй уӕд мӕнӕ футболон фӕз Хӕдарцатӕ сарӕзтой. Мӕнӕ футболон командӕ дӕр ис. Алы изӕр дӕр уым дзӕбӕх йед у фӕз. Дзы хъазынц, Ома командӕ уӕм и, нӕ? Уӕхимӕ йӕ ном Дайран. Дайран, Сгуыхтдзинӕдтӕ дӕр йӕ къухы бафты. Ныр дӕр ма йӕ афтӕ арӕхстджынӕй хъазынц. Ну, хъазынц ныр дӕр мӕнӕ сӕ ацы фӕстаг рӕстӕджы нӕма фехъуыстон, кӕд сты, уый. Ӕрмӕстдӕр Суададжы фӕсивӕд и? Ну, цӕуынц нӕм иннӕ хъӕутӕй дӕр. Ир нӕм мӕнӕ Едмӕ спортзалмӕ хӕтӕлдойнаг лӕппутӕ дӕр сӕ дзӕкъултӕ се ккой, афтӕмӕй фӕцӕйцӕуынц тренировкӕтӕм цӕуӕм, зӕгъгӕ. Йе уымӕй та раиртӕстам ӕмӕ Хӕтӕлдоны спортивон зал нӕй. Ма цӕуынц нӕм иннӕ хъӕутӕй, фӕлӕ ну, ӕртӕккӕ куыд сты, мӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн, ацы тренер йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, уый та цӕуы, ӕмӕ ахӕмтӕ дӕр вӕййы. На телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, кусын ӕм комкоммӕ бастдзинады телефон ӕмӕ уӕ бон у ӕрбадзурын не студимӕ, уӕ фарст раттын нӕ уазӕгмӕ. Дарддӕр уӕд тӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм Ольга цыбыр ӕрмӕгмӕ, видеоӕрмӕгмӕ. Уый уыдзӕни адӕмы стыхсын кӕны ӕппӕты фыццагдӕр уый. Цымыдисагӕн райстам фыццаг видеоӕрмӕгӕн, бакӕсӕм ӕм, уый фӕстӕ раздӕхдзыстӕм не студимӕ. Табуафси. Сӕрды 2010 азы Суададжы кой айхъуыст ӕппӕт Ирыстоныл дӕр. Хъыгагӕн, зӕрдӕ цӕмӕй барухс уа, ахӕмӕй дзы ницы уыди. Тынг къӕвдаты фӕстӕ хъӕуы астӕуты цы цӕугӕдон кӕлы, уый йӕ былӕй акалд ӕмӕ стыр зиан ӕрхаста хъӕуы цӕрджытӕн. Хуыцау хорз ӕмӕ дзы йе нӕниздзинад хъыгдард никӕмӕн ӕрцыд. Ерма-иу ахӕм ивылд куы ракӕнай, уӕд мӕнмӕ мӕ зӕрдӕ афтӕ дзуры, ӕмӕ дзы адӕймаджы фыдбылызтӕ дӕр ӕрцӕудзӕни. Уымӕн ӕмӕ айразмӕ дон куы раивылди, уӕд суанг мӕнӕ хиды онг хӕццӕ кодта. Ацы быдыртӕ иууылдӕр уыдысты доны бын. Мах нӕ сывӕллӕттӕ лӕгирмӕ ластам, фыдбылыз куы рцӕуа, уӕд уыдон уӕддӕр аирвӕзой, зӕгъгӕ. Ереусы уавӕрты куыд цӕрӕн и, уый зын зӕгъӕн у. Уӕдӕй фӕстӕмӕ адӕм цӕрынц тӕрсгӕйӕ. Кӕд иннӕ рӕтты уалдзӕгмӕ ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц, уӕд Суададжы та хъарм бонты райдайӕн у ногмӕты ӕфсон. Мӕнӕ йӕм хид куыддӕр сарӕзтой, афтӕ нын загътой, Мӕнӕ йын афтӕ йӕ опорӕ куыддӕр галиуырдӕм сӕвӕрдтой бынӕй. Мӕ йӕм ссыдтӕн мӕ йын афтӕ зӕгъын, ацы опорӕ, зӕгъын, афтӕ цӕмӕн у, мӕ, дам, по проекту, дам, сдам кусын по проекту. 150 метра, дам, ам уыдзӕни дамба, мӕ, дам, переживать дӕр ма кӕнут, все там будет нормально. Йӕ уыцы курдиат нӕм ис Суададжы хъӕубӕсты номӕй. Йӕ уым нын дамбӕ куы скӕниккой, мӕнӕ ам хиды уӕле дӕр ӕмӕ хиды дӕле дӕр, уый нӕ фӕнды. Дамбӕ саразыны ныфс бавӕрдтой цалдӕр азы размӕ, ног хид куы арӕзтой, уӕд. Фӕлӕ куыст нырма нӕ райдыдта. Хъӕуы цӕрджытӕ мӕт кӕнынц, ам ног уалдзӕгмӕ цингӕнгӕйӕ ничиуал ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Цы дамбӕ куы сарӕзтой, уӕдӕй фӕстӕмӕ Ермӕнӕ хидӕй дӕлӕмӕ цы адӕм цӕры, Уыдон кӕнынц тынгдӕр мӕт, уымӕн ӕмӕ-иу раздӕр дон ратыдта хъӕуы сӕрмӕ, мӕ уынгтыл апырх и. Мӕ уыцы иу ранмӕ йӕ цӕф афтӕ тынг нӕ уыди. Мӕнмӕ гӕсгӕ планы сывӕрдтой, что мӕнӕ ер хидӕй дӕлӕмӕ дамбӕ скӕндзысты. Ерӕй кӕд скӕндзысты, уый точно нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ скӕндзысты, зӕгъгӕ, загътой, цӕмӕй уыдон дӕр ӕдасӕй цӕрой еуи. Хъӕуы хицауад сӕ бон куыд у, афтӕ архайынц ацы фарста алыг кӕныныл. Гӕххӕттытӕ рагӕй ӕрцыдысты ӕмбырдгонд ӕмӕ ӕрвыст. Цалдӕр азы дӕргъы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц куыстыты райдайӕнмӕ, фӕлӕ дамбӕйыл метр дӕр нӕма бафтыд. Къуымӕллӕггаты Фатимӕ, Кабалоти Диана, Епхиты Хъазбег, Ирыстон ТВ. Ольга федтам ӕрмӕг, нӕ адӕм тыхсынц дамбӕйӕ, дон раивылдзӕни. Уӕвгӕ ныртӕккӕ зымӕг у, фӕлӕ та рӕстӕг тагъд згъоры, уалдзӕг дӕр цӕудзӕн, уыимӕ сӕрд дӕр, донивылд рӕстӕг. Уӕддӕр уын цы зӕрдӕ вӕрынц, кӕд ӕрцӕудзӕни ивд дамбӕ? Ивд нӕ, фӕлӕ кӕд адаргъдӕр кӕндзысты, кӕд ӕй сараздзысты? Нудӕсӕм азмӕ нын ныфс бавӕрдтой. Ам аразынӕй райдайдзысты уымӕй? Нӕ та мӕнӕ ӕртӕккӕ уыцы дон чи фенид, нӕ, ёй зӕгъид, ай, ер, ай, къанау йас ай куыд хъуамӕ райвӕла, ёй бӕрц, ер мӕнӕ лӕгирмӕ цӕугӕ хид фендзыстут, ер хидӕн мӕнӕ йӕ еттӕ чи сты, ё дон мӕнӕ ӕртӕ азы размӕ аласта. Афтӕ раивылы, нӕ, мӕ дӕ уырнгӕ дӕр нӕ бакӕндзӕн, Ериозы къанау йӕ йас рацыди ӕви. Мӕ усаг мӕнӕ куыд загътон, уый размӕ афтӕ мӕнӕ раздӕр-иу куы раивылди, уӕд-иу афтӕ уынгтыл рапырх и. Ныр та куы раивыла, уӕд хидӕй уӕлӕмӕ дамбӕ кондимӕ, уӕд уже хидӕй дӕлӕмӕ хӕдзӕрттӕй уыдонӕн аласынӕй дӕр у тӕссаг. Ну, бирӕтӕн дзы сӕ хуымтӕ бирӕ фӕкъаддӕр сты, аласта дзы хуымтӕй, фӕлӕ дзы мӕнӕ адӕймаджы фыдбылыз кӕй не рцыди, уымӕй дӕр Мӕнӕ уый та ердзы цы зиантӕ рхаста адӕмӕн, уыцы уыдонӕн исты материалон ӕххуыс сын бакодтой? Сӕ зӕххы, сӕ зӕххытӕ кӕмӕн аласта дон, уыдонӕн уыцы аз сӕ зӕххы налогтӕ систам, районимӕ баныхас кодтам ӕмӕ сын сӕ налогтӕ систам. Уыцы ӕххуыс сын уыди. Дӕр хорз. Мӕнӕ хъӕуы цӕрӕг афтӕ зӕгъы, ома аразӕгимӕ сбыцӕуи, проект раст арӕзт у ӕви нӕ. Нӕ зонын, аразӕг уа йӕхӕдӕг ӕви нӕ, фӕлӕ иртӕстгонд ӕрцыди уыцы проект. Аразӕг нӕу, фӕлӕ хъӕуы хистӕртӕ ныр сӕ ничиуал иуыртӕ чи дзырдта, уый ма иу цалдӕр ӕрбацыдысты ӕмӕ мӕнӕ Дондзӕуӕн фехӕлдтат. Куыд хъуамӕ цыдаид, афтӕ нӕ, фӕлӕ куыддӕр хид мӕнӕ афтӕ йе рхъӕуы цӕрджытӕ тынгдӕр кӕцырдыгӕй сты, уыцырдӕм арӕзт ӕрцыди мӕ йӕм бацыдысты. Гасмау нӕу, нӕ зонын, Асхъидатӕй цыдӕр хуындис, в общем, дам, проектмӕ гӕсгӕ кусын, зӕгъгӕ. Ну, дам, ай куыд проект у, мӕнӕ хъӕуырдӕм дон куы сарӕзтат, мӕ уыцы дон сымах куы раивылы, уӕд ӕй никуы федтат, ӕвӕццӕгӕн. Дам ӕй скӕндзыстӕм 150 метры, дам дзы дам бараздзыстӕм. Уый 16 азы загътой? Фынддӕсӕм афтӕ ӕмӕ дзы абоны онг дӕр уым ницуал рцыди арӕзт ӕмӕ куы раивылди цӕгӕйдӕр мӕнӕ ӕхсӕзӕм июны дыууын дӕсӕм азы, уӕд уӕд уый уыди диссаг уӕртӕ чи дзырдта, уый Сыхӕгты ус дзӕбӕх тымбыл ус, ме мдони афтӕ бакалди мӕ куыдӕй рацыдаид, иунӕгӕй царди, амарди уже. Мӕ йӕ йе ккой скодта мӕ уӕззау усмӕ йын ахаудта. Мӕ ма сыхӕгтӕй чи кӕмӕдӕрты фӕхъӕр кодта мӕ уӕд афтӕмӕй йӕ рахастой. Ӕндӕр уым куы баззадаид, иунӕг ус уӕд хуыдуг уыдаид доны цӕгӕй. Нуазхӕссӕг дӕр ӕй загъта, адӕм тӕрсынц уалдзӕг куы сӕмбӕла, уалдзӕг, уалдзӕг куы рцӕуа, уӕд мӕнӕ. Ацы уалдзӕг та чи ацыди, уый куыд арвыстат? Ацы уалдзӕг дзы ахӕм бынтон йед нӕ уыди, фӕлӕ кӕд куыд рауайдзӕни, уый ничи фӕзоны. Ма адӕм уӕддӕр тарстысты, но мӕнмӕ тасдзинад тагъд нӕ цӕуы. Мӕнӕ къӕвдатӕ къӕвдатӕ куы фӕуары, уӕд, уӕд тынг фӕтӕрсынц. Куыд у ӕхсӕв исчи фӕкӕсы, нӕ фӕфынӕй кӕны, ахӕм хабӕрттӕ дзы уыди, мӕ рад хӕссут, мӕ кӕсут? Афтӕ тынг куы фӕуары, уӕд мӕнӕ хидмӕ ссӕуынц лӕппутӕ йеддӕмӕ еуырдыгӕй фӕхъахъхъӕнынц. Ахӕм тынг къӕвда уарыди мӕ. Мӕнмӕ мӕ хӕдзары хицау фынӕй кӕнынмӕ, дам, ныртӕккӕ, дам, цыма пысылмон хъӕу райхъал уыдзынӕ, афтӕ, дам, дӕм нӕ кӕсы. Мӕ зӕгъын, цыма ды дӕр мӕ фарсмӕ уыдзынӕ, мӕнмӕ дӕр зӕгъын, афтӕ кӕсы. Дон фӕхӕсдзӕн, зӕгъгӕ, нӕ? Ольга, телефонӕй нӕм ӕрбадзырдтой, ныхасы бар ратдзыстӕм нӕ телевизормӕ кӕсӕгӕн. Алло, дӕ изӕр хорз? Алло, хъусӕм дӕм? Кӕд гӕнӕн и, уӕд телевизорӕй... Вопросы Кучеевна. Бахатыр кӕ, бахатыр кӕ, ныртӕккӕ ӕндӕр программӕ цӕуы эфиры, ӕвӕццӕгӕн фӕрӕдыдтӕ программӕтӕй. Мах ныхас кӕнӕм Суадагыл. Ердӕм кӕд Суададжы фӕдыл фарсти, уӕд ӕй та вообще рад, кӕд нӕ, уӕддӕр Кучиты Руслан. Мӕ кӕддӕр бон мамы къазаты Станиславы номер, ӕмӕ мӕм ӕрбадзурӕд, зӕгъгӕ дын мӕ номер зӕгъдзынӕн. Еу бон у. Хорз, бузныг. Дӕ номыр ныууадз звукорежиссер. На, нӕ хъӕуы радзурдзынӕ режиссертӕн. Бузныг, стыр бузныг. Афтӕ дӕр рауайы. Ӕвӕццӕгӕн, ирон ныхас фехъуыстой ӕмӕ загътой цы программӕ у. Хорз, фембӕлдзыстӕм мах рекламӕйы фӕстӕмӕ, дарддӕр ныхас кӕндзыстӕм Суадагыл. Дзурӕм Суадагыл. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымах кӕсут программӕмӕ Комӕй-коммӕ. Мӕ бон ныхас кӕнӕм Алагиры районы Суадагыл. Не студийы уазӕг та у администрацийы сӕргълӕууӕджы ӕххуысгӕнӕг Камазаты Ольга. Аныхас кодтам мах дамбӕйы уавӕрыл, ныртӕккӕ та рахиздзыстӕм иннӕ фарстамӕ, уый дӕр у донимӕ баст. Цӕй мидӕг и уыцы къуылымпыдзинады мидис та, уымӕ бакӕсдзыстӕм нӕ иннӕ ӕрмӕгӕй та вообще кӕсӕм. Дыууын фыццӕгӕм ӕнусы зынтӕй бауырндзӕн адӕймаджы, кӕмдӕр ма дон цӕугӕдонӕй фембырд кӕнынц, уый. Ахӕм уавӕрты бирӕ азты дӕргъы тухӕн кӕнынц хъӕуысӕры цӕрджытӕ. Сӕ хӕдзӕрттӕм дон нӕ цӕуы. Ӕртӕккӕйы рӕстӕджы стиральный машинӕтӕ, автоматмӕ уыдон, конечно, ӕнцон уыдӕн ӕнцон сты, фӕлӕ дон куы нӕ вӕййы, уӕд та вӕййы тынг зын хабар. Иу хатт стиркӕ бакалдзынӕ, мӕ тӕрсын райдай, фӕуыдзӕн мын ӕхсад ӕви нӕ. Уӕд ведраты дӕлӕ кӕнӕ доны былӕй ӕрбадавдзыстӕм, кӕнӕ ам запас кӕд уа, уӕд. Мӕ уӕд ӕй доливат кӕнӕм, афтӕмӕй уже иу машинӕ фехӕлдтам. Ӕртахти фӕццӕн, иннӕ дӕр уже фехӕлдзӕнис. Кӕмӕй аххосджын у, мӕ Нӕ хъаст алы ранмӕ дӕр хӕссӕм, нӕхи Алагиры водоканалы райдайӕм, фӕлӕ фӕлӕ абоны онг нырма зын уавӕры стӕм. Суададжы цӕрджытӕ ацы фарста хъӕуы хицауады аххос нӕ кӕнынц. Цалдӕр азы размӕ администрацийы руаджы доны хӕтӕлтӕ ивд ӕрцыдысты, фӕлӕ хабар уымӕй нӕ фӕхуыздӕр. Архайынц нӕ администраци дӕр, зонынӕй, бузныг сын иуылдӕр, водоканалӕн дӕр. Фӕлӕ ма уӕддӕр исты куы рхъуыды кӕниккой, мӕ цӕмӕй йеддӕй ма цӕуа къуылымпытӕй дон, фӕлӕ хъӕусӕр дӕр куыд нӕ тыхсой уыцы доны хабарӕй. Афтӕ мӕ фӕндид, афтид мӕн нӕ, фӕлӕ нӕ сыхы дӕр, не ппӕты дӕр. Ахӕм уавӕрты тагъд сӕттынц гӕрзтӕхсӕн машинӕтӕ. Нӕу адӕймагӕн йӕ бон хӕдзары мидӕг куыд ӕмбӕлы, афтӕ архайын. Уӕлдай зын вӕййы бӕрӕгбӕтты рӕстӕг. Доны ахӕм ӕнахуыр куысты тыххӕй лӕмбынӕг радзырдтой хъӕуы администрацийы. Хъӕуы бынмӕ дон кӕдфӕнды дӕр фӕцӕуы, фӕлӕ куыддӕр давлени фӕфылдӕр кӕнынц, афтӕ хъӕуы сӕрмӕ дон схӕццӕ вӕййы. Зато хъӕуы, ну, мӕнӕ где-то скъолайы дӕлӕмӕ, уым та уӕд куы иу ран стоны, куы иннӕ ран стоны. Ну, бирӕ кӕмдӕрты хӕтӕлтӕ, доны хӕтӕлтӕ ивд ӕрцыдысты, фӕлӕ ма дзы ис кӕмдӕрты ивинӕгтӕ, мӕ уӕд йӕ дон стонынц. Ӕнӕхъӕн хъӕуыл дон иухуызон куыд парахат кӕна, ууыл рагӕй архайынц цӕрджытӕ ӕмӕ хицауад дӕр. Агурынц алыхуызӕн фадӕттӕ, фӕлӕ фарста алыг кӕнынӕн дзуапп нӕма ссардтой. Афтӕ хъӕуы сӕр ӕнӕдонӕй тухӕн кӕны, хъӕуы бын та доны бын фӕуынӕй тӕрсы. Къуымӕлӕггаты Фатимӕ, Кабалоти Диана, Епхиты Хъазбег, Ирыстон ТВ. Ольга, уыдон та Суададжы доны хабӕрттӕ дӕхӕдӕг дӕр радзырдтай, цы ӕрмӕгмӕ бакастӕм, уый уавӕр ӕцӕгӕйдӕр у риссаг, лыггӕнинаг. Ӕмӕ та ногӕй администрациимӕ куыд кусут уыцы фарста алыг кӕныныл? Цавӕр зӕрдӕ уын ӕвӕрынц? Ну, бирӕ рӕтты дзы аивтой доны хӕтӕлтӕ, нӕ? Ӕмӕ уым афтӕ нал стоны, фӕлӕ ивд кӕм нӕма сты, уымыты та стонынц уже йедмӕ куы бадзурын. Водоканалмӕ куы бадзурын, уӕд мӕ уайтагъддӕр базонынц, кӕм та уӕм стыдта дон, зӕгъгӕ. Ӕрбацӕуынц, саразынц ӕмӕ та куыддӕр донӕлхъывдад фӕфылдӕр кӕнынц, афтӕ та куы иу ран атоны, куы иннӕ ран атоны. Ереумӕн специалисттӕ йын исты куы рхъуыды кӕниккой, цӕмӕй иухуызон цӕуа дон. Ма хъӕуы сӕр чи цӕры, уыдон афтӕ зӕгъынц, махмӕ дон ӕппындӕр нӕ хӕццӕ кӕны. Уый куы йӕ рауадзынц, ма ӕлхъывдад куы фӕтынгдӕр вӕййы, уӕд Ӕлхъывдад куы фӕтынгдӕр вӕййы, уӕд сӕм схӕццӕ вӕййы дон. Уӕд сӕм фӕцӕуы мӕнӕ ер сымах кусджытимӕ куы ссыдыстӕм, уӕртӕ чи радзырдта, Брытъиаты Ритӕ, уӕд сӕм дон цыди, мӕ уӕд ӕлхъывдад уыди дзӕбӕх. Мӕ та дыккаг бон куыстмӕ куы ссыдтӕн, уӕд та мӕм райдыдтой иу дӕр дон нӕм стыдта ӕмӕ нӕ ам стыдта ӕмӕ афтӕ. Ома, цӕмӕй хъӕуы сӕрмӕ дон хӕццӕ кӕна, уый тыххӕй хъуамӕ ӕлхъывдад уа тынг, фӕлӕ тынг ӕлхъывдады рӕстӕг та хӕтӕлтӕ тонгӕ фӕкӕнынц. О, тынг ӕлхъывдад фӕстӕ уӕд та. Ма ахӕм уавӕр бирӕ уынгты и? Нӕ, бирӕ уынгты нӕй. Мӕнӕ Ермӕнӕ чи дзырдта Брытъиаты Ритӕ, сӕ уынг дӕр Брытъиаты Бексолтаны номыл у. Уыцы уынджы тынгдӕр, уый дӕр мӕнӕ ӕппӕт кӕронӕй ма фӕхӕццӕ кӕны, фӕлӕ хъӕуы сӕрмӕ нӕ фӕхӕццӕ кӕны. Стӕй уӕд мӕнӕ астӕуккаг уынг, Хӕдарцаты Асланы номыл уынг, уым дӕр зӕронд скъолайы уӕлӕмӕ дон нӕ фӕхӕццӕ кӕны. Ну, мӕнӕ ног скъолайы дӕлӕмӕ дон кӕдфӕнды дӕр вӕййы, фӕлӕ йӕ уымӕй уӕлӕмӕ бирӕ хӕттыты. Ма ӕнӕдонӕй ныртӕккӕ цал хӕдзары и нымадӕй, афтӕ рӕстӕмбис нымадӕй? У, иу, ӕвӕццӕгӕн, иу 15 20 хӕдзары, уымӕй фылдӕр нӕ вӕййынц. Науӕд 20 дӕр гыццыл нӕу. Ӕмӕ дзырдӕн зӕгъӕм, цӕмӕй уын уӕ хӕтӕлтӕ баивой, уый тыххӕй уӕ цавӕрдӕр программӕмӕ бахастой федералон, республикон? Бахастой. Ну, мӕнӕ нӕм иу ер кӕмыты баивтой, уыдон нын ну, афтӕ загътой Дзебысаты Майрӕм. Ӕн стыр бузныг, ой бирӕ уынгты баивта хӕтӕлтӕ. Мӕ бирӕ уӕддӕр ой фӕстӕ бирӕ фӕхуыздӕр и дон. Ну, районы администраци дӕр нӕм дарынц сӕ хъус. Йӕ бон кӕмӕн куыд у, афтӕ ххуыс кӕнынц хъӕуӕн. Фӕлӕ уӕддӕр бӕлвырдӕй нӕма зӕгъынц, мӕнӕ уын уӕд баивдзыстӕм бӕстонӕй ӕмӕ бындуронӕй уӕ хӕтӕлтӕ. Ахӕм бӕлвырд дзуапп раттын мӕ бон нӕма у. Фӕстӕдӕр кӕд. Ма науи хъӕуы администраци хъуамӕ ууыл ма куса, ӕмӕ цӕмӕй районимӕ дӕр иумӕ архайой, ӕмӕ уын цы зӕгъынц? Уӕддӕр кӕд уыдзӕни, цавӕрдӕр ӕмгъуыд уын дӕттынц? Ёй дӕр афтӕ зӕгъынц, нудӕсӕм азы хъуамӕ снывыл кӕнӕм уыцы хабар дӕр. Нормал документыл программӕмӕ хаст ӕрцӕудзысты нӕ, уый уӕддӕр тагъд рӕстӕг лыггондтӕм ӕрцӕудзӕн уыцы фарст, куыд ӕй ӕмбарын, афтӕ. Ну, Хуыцауы фӕрцы стдӕсӕм азмӕ нӕ Фендзыстӕм уымӕ дӕр, но уый бирӕ йӕм нал и, банхъӕлмӕ кӕсӕм, уӕд бӕрӕг уыдзӕни. Ахӕрынӕй дам ӕнхъӕлмӕ кӕсын хуыздӕр у. Мӕ уын дӕр гӕнӕн дӕр нӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынӕй уӕлдай. Хорз, Иннӕ хъуыддаг нӕ, нӕ программӕ куы цӕттӕ кодтам не рмӕджытӕ, уӕд нын Суададжы цӕрджытӕ загътой, зӕгъгӕ, хъӕуы кӕрон ис брондон, ныртӕккӕ дзы цӕуы брӕтты машинӕ, фӕлӕ брӕтты машинӕмӕ куы нӕма цыди, уӕд адӕм хъӕуы кӕронмӕ хастой сӕ брӕттӕ. Ӕмӕ уыцы брӕттӕ уым баззадысты, зӕгъгӕ, ӕмӕ, дам, хӕдзарӕй ракӕс, уӕд рӕсугъд быдыр, хъӕд, фӕлӕ цӕст уыцы брӕттыл куы фӕхӕцы, уӕд, дам, зӕрдӕ бампылы, зӕгъгӕ. Диссаг цы у, зонут, зонут, зӕгъгӕ, дӕр рӕсугъд ныхас нӕу, фӕлӕ уыцы бырӕттӕ чи фӕкалы, адӕм. Мӕ уынгӕ алцыдӕр фӕкӕнынц, фӕлӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц уырыссагау чисто там, где не ссорят, Мӕнӕ скъоладзаутӕ дӕр куы сцӕйцӕуой, мӕнӕ скъолайы исты йед куы вӕййы мӕ куы ссӕуын, уӕд сын-иу ӕппынӕдзухдӕр афтӕ фӕдзурын. Цӕугӕ-цӕуын дӕ къафетты цъар дӕр ма аппар, дӕ фӕлтау целлофан дзӕкъул дар дӕ, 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 дӕ пъартфелы мӕ сӕ нывӕр. Иу хатт нӕм мӕнӕ дӕ ахӕм иу лӕг ӕрбацыди мӕ мӕ рудзынггом, нӕ зонгӕ лӕг. Мӕ тамако дымы, ме тамако зӕхмӕ аппӕрста ӕмӕ мӕ фӕрсы, Руслан кӕм и? Мемӕ афтӕ кӕсын рудзынггом уыди мӕ зӕгъын, ды тамако афтӕ цӕмӕ аппӕрстай? Брондон та йӕ разы уыди. Мӕ мӕм афтӕ кӕсгӕ ба, афтӕ дам ӕм вӕййы. Уымӕ ды куы нӕ исыс, уӕд ӕз дӕ бӕсты цӕй тыххӕй хъуамӕ сисон? Куы нӕ каликкой сӕ брӕттӕ. уӕд, уӕд дзы афтӕ бырон дӕр нӕ уаид. Ну, ссыгъдӕг сӕ кодтам уыцы бырӕттӕ дӕр. Фӕлӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ йын зӕгъдзынӕ, дӕ бырӕттӕ ма кал. Мӕ та фӕцӕйцӕудзынӕ, мӕнӕ Ермак стӕй фӕцӕйцӕуынмӕ кӕм къаффетты цъар, кӕм семчкӕйы цъар йедтӕ афтӕ. Мӕ алы хатт дӕр скъолайы уон, культурӕйы хӕдзармӕ ссӕуын, ӕппынӕдзухдӕр кӕстӕртӕн фӕзӕгъын афтӕ: уынгты бронгӕнгӕ ма цӕут. Дӕ хъӕуы уарзай хъуамӕ дзы сыгъдӕг хъуамӕ уа. Ольга Ирес фарста, риссаг у канд Суададжы нӕ, кӕмфӕнды дӕр, Дзӕуджыхъӕу дӕр, Уӕрӕсе ӕвӕццӕгӕн алкӕм дӕр. Ӕмӕ дӕ бон ныхас райдтам раздӕр цард куыд уыди, нӕ? Йӕ риу уӕд рӕстӕджы афтӕ брон кодтой адӕм, ӕви уӕд ӕфснайгӕ хуыздӕр кодтой, ӕви адӕм ӕндӕрхуызон Адӕм кӕрӕдзи ӕфсӕрмы тынгдӕр кодтой. Ныр та Ныр та мӕнӕ кӕмӕн бауайдзӕф кӕнай, уый дӕм хъуамӕ фӕхӕрам уа. Ома хъуыддаг у уӕддӕр адӕймагӕн йӕ удварнӕй аразгӕ. Хорз, бакӕсдзыстӕм уӕд ныр та иннӕ ӕрмӕгмӕ. Фендзыстӕм ацы ӕрмӕджы фӕстӕ бакӕсдзыстӕм рекламӕмӕ, уый фӕстӕ раздӕхдзыстӕм не студимӕ ӕмӕ йыл бӕстондӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм, фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Бирӕ хъӕутӕн сӕ риссагдӕр фарстатӕй иу у рӕзгӕ фӕлтӕры гыццыл нымӕц. Фӕлӕ Суадаг сывӕллӕттӕй хъуаг не ййафы. Хъӕуы скъолайы абон ахуыр кӕны 92 скъоладзауы. Хъарм ӕмӕ райдзаст кълӕстӕ сты ныры домӕнтӕм гӕсгӕ алцӕмӕй дӕр ифтонггонд. Мӕнӕ скъолайӕн районы хицауадӕй уӕлдай ӕххуыс чи кӕны, ахӕм адӕймаг нӕм ис. Тынг уарзон адӕймаг нын сси, уый у Суададжы скъолайы чи фӕци, уый у Колхидты Хъазбег. Ӕмӕ ӕрмӕст скъолайӕн дӕр нӕ, фӕлӕ ма рӕвдауӕндонӕн дӕр, клубӕн дӕр. Афтӕ чидӕриддӕр мӕнӕ ххуысмӕ бацӕуы, зӕгъгӕ, мӕнӕн йӕ хъӕуӕй, уыдон ахӕм нӕма уыди мӕ кӕмӕн нӕ баххуыс кодта. Абоны онг мах нӕ сӕр дзы бӕрзӕндты хӕссӕм. Сабитӕ ӕгӕр бирӕ бӕргӕ никуы вӕййы, фӕлӕ ацы хъӕуы фидӕнӕн тас нӕу, уӕлдайдӕр та йӕм ахӕм фӕкӕсджытӕ куы уа, уӕд. Йӕ бӕстыхай скъола дих кӕны сывӕллӕтты рӕвдауӕндонимӕ. Хъарм ӕмӕ райдзаст уӕттӕй ныййарджыты зӕрдӕтӕ рухс кӕнынц. Рӕвдауӕндоны кусджытӕ зӕрдӕхӕларӕй архайынц сабитӕн сӕ бӕстыхай барӕсугъд кӕныныл, фӕлӕ сӕм лыггӕнинаг фарстатӕ дӕр ис. Нӕ рӕвдауӕндон у тӕккӕ тынг райдзаст, у нӕм хъарм. Ӕххуысгӕнджытӕ нын ис ӕртӕккӕ нӕ детсадӕн бирӕ ӕххуысгӕнджытӕ, нӕ администрацийы сӕргълӕууӕг, сӕргълӕууӕг Седанты Аслан сӕ бон куыд у, афтӕ нын ӕххуыс кӕнынц. Мӕн ӕддӕмӕ куы ацӕуӕм прогулкӕйы, уӕд нын нӕ фаг кӕны беседкӕтӕ, нӕ нын фаг кӕнынц качелитӕ дӕр. Скодта нын администраци, фӕлӕ ма нын ноджыдӕр хъӕуид беседкӕтӕ, стӕй мӕнӕ змисӕй кӕм ахъазынц, ахӕм песочницӕ дӕр ма нӕ куы уаид. Рӕвдауӕндоны кусджыты куы бафӕрсай ног бӕстыхай цы хъӕуы ӕви нӕ, уӕд зӕгъдзысты нӕ. Сыхӕгтӕ тынг лымӕнӕй цӕрынц, кӕрӕдзийы нӕ хъыгдарынц. Бахъуыдыйы заман та ма кӕрӕдзимӕ фӕкӕсӕг дӕр бауайынц. Уый хорз у, тынг ӕввахс нӕм кӕй сты, уымӕн ӕмӕ кӕрӕдзимӕ ӕмбаст куыст кӕнӕм. Бирӕ хӕттыты сӕм вӕййы гом уроктӕ, вӕййы сӕм цыдӕр равдыстытӕ ӕмӕ нӕ рӕвдауӕндоны хицау фӕдзуры ӕмӕ нӕ ахуыргӕнджытӕ иннӕ аз, зӕгъӕм, кӕм ӕрхаудзысты уыцы сывӕллӕттӕ, уыдон ныццӕуынц уырдӕм, фӕкӕсынц сӕм, фӕзонгӕ кӕнынц. Уый хуыздӕр у, ӕввахс кӕй сты, уый тыххӕй. Суададжы рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ӕнӕ ахуырӕй баззайын тас нӕу. Скъола ӕмӕ рӕвдауӕндонмӕ тынг лӕмбынӕг кӕсы хъӕуы администраци дӕр. Сӕ бон куыд у, афтӕ архайынц алыхуызон фарстатӕ алыг кӕныныл. Къуымӕллӕггаты Фатимӕ, Кабалоти Диана, Епхиты Хъазбег, Ирыстон ТВ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, программӕ комӕй-коммӕ дарддӕр кӕны йӕ куыст. Ӕмӕ мах дзурӕм абон Суадагыл. Не студийы уазӕг та у Суададжы администрацийы сӕргълӕууӕджы ххуысгӕнӕг Камазаты Ольга. Ольга, ӕрдӕбон бакастыстӕм мах цыбыр ӕрмӕгмӕ скъола ӕмӕ рӕвдауӕндоны тыххӕй. Стыр хъӕндзинӕдтӕ сӕм не ссардтой, нӕ уацхӕсджытӕ, стӕй ахуыргӕнджытӕ сӕхӕдӕг дӕр куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хъаст ницӕмӕй кӕнынц. Ӕрмӕст рӕвдауӕндоны фаг нӕй уынджы цы хъазӕн гӕрзтӕ вӕййы, беседкӕтӕ, змис хъазӕн фӕзтӕ, ерун иумӕ исчи баххуыс кӕндзӕн ӕви администраци йӕхӕдӕг ахӕсдзӕн? Администраци йӕхӕдӕг Аслан сын кӕцӕйдӕр сласын кодта мӕнӕ цӕуыл хъазой, ахӕм ну, площадкӕ. Тынг, тынг дзӕбӕх цы у, фӕлӕ ма сӕ уӕддӕр ноджыдӕр мӕнӕ цыдӕртӕ хъӕуы. Тынг архайы. Иууылдӕр афтӕ кӕнынц. Детсад там йӕ дӕларм дары постоянно дӕр уыдонӕн ӕххуыс кӕны, зӕгъгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ студӕй фӕстырдӕр кӕнынвӕнд кӕнынц. Ома арӕзтад фестырдӕр кӕнын бӕстыхай? Ну, бафтауай йӕм, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕртӕ, раздевалкӕтӕ, цыдӕр ахӕмтӕ. Мӕнӕ, ӕвӕццӕгӕн, ног азы уыцы куыстытӕ кӕнын байдайдзысты. Уый администрацийы хи хардзӕй кӕндзӕни? Районы администраци дӕр нӕм фӕкӕсы, стӕй ма нын ӕххуысгӕнджытӕ дӕр бирӕ ис нӕм фермерские хӕдзарадтӕ. Мӕ уыдонӕй алчидӕр феххуыс кӕны, чи нартхоры куыст кӕнынц, картоф дзы вӕййы, Ермӕнӕ хъӕуы мӕгуыртӕ чи уыдонӕн байуарынц ӕнӕхцайӕ дӕр, картоф дӕр, нартхор дӕр. Фӕкӕсджытӕ нӕм вӕййы. Суададжы цӕрджытӕ фылдӕр цӕмӕй цӕрынц, цы кусынц? Бирӕтӕ скодтой хъомтӕ. Ну, колхоз дзы куы уыди, уӕд колхозы бирӕ адӕм куыстой, ныр нӕм колхоз нал и, ма адӕм скодтой хъомтӕ дарынц. Ма уӕй кӕнынц ӕви цыхт ӕхсыр? Уӕй кӕнынмӕ дӕр сты, уӕд сӕм цыхт дӕр вӕййы, ӕхсыр дӕр сӕм и, уӕй дӕр дзы уӕд дӕ ме руӕлдай куы уа, дӕ бинонтӕй уӕлдай, уӕд ӕй уӕд ӕз фӕкӕндзынӕ. Дзы уӕй дӕр кӕнынц, фӕлӕ хъомтӕ чи дары, уыдон та сӕ уӕй фӕкӕнынц. Администрацимӕ ома арӕхдӕр цӕрджытӕ цавӕр курдиӕттимӕ бацӕуынц? Кӕмӕ цы курдиат вӕййы, кӕмӕ цы. Ир нӕм уыдис мӕнӕй ахӕм мӕнӕ кӕйдӕр хӕдзар ӕртӕ лӕппуйы, кӕйдӕр хӕдзар цыппар лӕппуйы. Мӕ се ппӕты горӕтмӕ алидзын нӕ фӕфӕнды. Мӕ дзы бирӕтӕ радтой Курдиӕттӕ, цӕмӕй сын хъӕуы зӕххытӕ радтой ӕмӕ куыд хъомыл кӕной, куыд сӕ бон куыд у, афтӕ дзы цӕмӕй хӕдзары бынӕттӕ уа. Мӕ хъӕуы кӕрон скодтам ахӕм зӕхх, мӕнӕ йӕ радихтӕ кӕндзыстӕм ӕмӕ дзы хъӕу лӕппутӕй чидӕртӕ хӕдзӕрттӕ скӕндзысты. Мӕ уалынмӕ кӕсӕм ӕмӕ дзы аразын байдыдтой. На высоковольтной линии, куыд хъӕйнӕ иронау нӕ зонын. Ну, Аслан, Седанты Аслан фӕзылди, мӕнмӕ гӕсгӕ районӕн дӕр загъта, мӕнӕ республикӕйы хицауадмӕ дӕр ссыди, цӕмӕй, ну, мӕн ницыма зонын. Ерма уже нырӕй уже фехалӕн нал и уыцы хъуыддӕгтӕ дзӕбӕх арӕзтӕ дзы сарӕзтой. Ома телтӕ вӕрд телхъӕдтӕ вӕрд ӕрцыдысты? Телхъӕдтӕ вӕрд ӕрцыдысты, уым уже ӕндӕр гӕнӕн нал и, фӕлӕ сын йе дарддӕр спълан кӕнын хъӕуы, кӕм сын дӕтдзысты ӕви. Ома афтӕ нӕ зӕгъыс, ма районы администрациимӕ дӕр ӕппынӕдзух уыцы хъуыддагыл кусынц, сӕ цӕст дарынц, ома йӕ администраци дӕр зоны, ам хъавыдысты хӕдзӕрттӕ саразынмӕ. Иууылдӕр ӕй зыдтой. Фӕлӕ дзы телхъӕдтӕ О, мӕ, дам, мӕ мӕ хицау куыд загъта, ну, ӕз нӕ ныхас кодтон семӕ, фӕлӕ ницы гӕххӕтт ам сӕм, ну, ай сӕм ӕвӕццӕгӕн цыди уже аразын куы байдыдтой, уӕд ӕвӕццӕгӕн нӕ фӕлӕ мӕ, дам, цы гӕххӕтт уӕм и, мӕ, дам, мӕм ницы равдыстой, ерӕй нӕ зонын. Уый телхъӕдтӕ чи сӕвӕрдта, уыцы компани? Компани, дам, мӕм ницы гӕххӕтт равдыстой. Ерӕй нӕ зонын, цы нӕ зонон, иуыл дзурын зын у. Йӕхӕдӕг куы уыдаид, уӕд Ӕмӕ районы администрацийы дӕр ацы фарстӕн уын бӕлвырд дзуапп нӕма дӕтты, ома нӕй ацы зӕххӕй уын пайда нал и? Асланы куыд фехъуыстон, афтӕмӕй районы администрацийы дӕр дзы мӕнмӕ гӕсгӕ ницы зылынджын уыдысты. Это регионально решили или как, не знаю. Ӕмӕ ма уӕд иугӕр дзы ӕрӕвӕрдтой сӕ телыхъӕдтӕ, уӕд ма хъӕуы иннӕрдӕм фарста нӕ бахизӕм ацы хъуыддагмӕ. Хъӕуы ма бынӕттӕ ис, цӕмӕй ӕргом бинонтӕн зӕххы хӕйттӕ радтой? Хъуыды кӕнын цӕуыл, кӕцы ран скӕной ахӕм бынат иуыл. Ома уыцы фарста сымах иуварс нӕ исут, мӕ уӕддӕр дарддӕр Нӕ исӕн, уымӕн мӕ нӕ исӕн. Ирнӕм ахӕм хӕдзӕрттӕй мӕ дзы ис цыппар-фондз ӕфсымӕры. Се ппӕт горӕтмӕ нӕ ралидздзысты, стӕй уӕд ныртӕккӕ цард дӕр афтӕ у, раздӕр-иу цыппӕргай-фӕндзгай ӕфсымӕртӕ дӕр цардысты иумӕ, фӕлӕ ныр ахӕм рӕстӕг нал у ӕмӕ алкӕй дӕр фӕнды. Хъӕуы баззайын кӕй фӕфӕнды, уый цӕмӕй йын хӕдзары бынат уа ӕмӕ дзы хӕдзар скӕна. Иругӕр фӕсивӕдыл сдзырдтам, ӕрыгон бинонтыл, уӕд ма нӕм кусы федералон программӕ дӕр, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ та ӕртӕ уымӕй фылдӕр сывӕллӕттӕ кӕмӕн и ххуысхъуаг бинонтӕ чи сты, уыдонӕн дӕттынц зӕххы хӕйттӕ. Иу цалдӕрӕн дзы мӕнӕ Къодахджыны радтой зӕххытӕ ӕхсӕзгай сотыхтӕ. Фӕлӕ дзы куыд фӕхуыйны? Уавӕртӕ? Уавӕртӕ дзы нӕма и, цӕмӕй дзы мӕнӕ райдайой аразын, дон ӕм уадзын хъӕуы, газ ӕм уадзын хъӕуы. Мӕ иу цы хабӕрттӕ иттӕг куы фӕрӕвдздӕр уой, уӕд дзы бирӕтӕ скӕндзысты. Уый та аразгӕ у районы администрацийӕ. Кӕд уыдзӕни, уый дӕр бӕрӕг нӕма у. Иры цы нӕ зонын, уымӕй уыдоныл дзуапп нӕ дӕттын. Хорз бамбӕрстон. Хорз, иннӕ фарстамӕ уӕд рахиздзыстӕм, ацы хъуыддӕгтӕм нӕ нӕ цӕстдардзыстӕм. Ерусы телты хабар дӕр ӕрыгон бинонтӕн зӕххы хӕйтты раттыны хъуыддаг дӕр уыдон сты ахсджиаг. Адӕймаджы хъӕуӕй лидзын чи нӕ кӕны, ахӕм фарстатӕ. Ма сӕм цӕстдардзыстӕм. Ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм мах иннӕ видеоӕрмӕгмӕ, уый та баст у культурӕйы куыстимӕ, Суададжы цымӕ культурӕ цы уавӕры кӕсӕм Алы хъӕуӕн дӕр йӕ фидӕн у йӕ рӕзгӕ фӕлтӕр. Суадаг йӕ сывӕллӕтты ӕвдӕлон рӕстӕг срӕсугъд кӕныныл тынг архайы. Сабитӕн ис фадат равзарын аивадон къордтӕ кӕнӕ алыхуызон спортивон секцитӕ. Нӕ сывӕллӕттӕ тынг бирӕ цӕуынц хибар хъӕбысхӕстмӕ. Мӕ уый ӕрмӕст нӕхи скъолайы нӕу, фӕлӕ Алагиры районы цы спортивон скъолайы, уырдыгӕй нӕм тренер кусы, уымӕ фӕцӕуынц ӕмӕ тынг бирӕ цӕуынц уымӕ. Нӕхи ахуыр ахуыргӕнӕг, физкультурӕйы ахуыргӕнӕгмӕ дӕр ис пионерболӕй кружок, зӕгъгӕ. Йе иннӕтӕ дӕр мӕнӕ райдиан скъолайы фыццӕгӕм цыппӕрӕммӕ уым ФГОС-мӕ гӕсгӕ дыууӕ-ӕртӕ кружокы ис уыдонмӕ дӕр. Аив дзырды, этнографионтӕ, алыхуызон кружоктӕ. Хӕрзӕрӕджы хъӕуы арӕзт фӕци спортивон комплекс. Ныр ӕй ифтонг кӕнынц алыхуызон гӕрзтӕй. Тагъд рӕстӕгӕй хъуамӕ байгом кӕной. Йӕ тӕккӕ фарсмӕ та лӕууы аивады галуан. Бӕстыхай скъолайӕ цалдӕр метры уӕлдӕр йеддӕмӕ нӕу. Арӕх сывӕллӕттӕ сӕ урочыты фӕстӕ ӕрбацӕуынц ардӕм алыхуызон къордты архайынмӕ. Сывӕллӕттӕ нӕм цӕуынц алыхуызон кружоктӕ нӕм ис, кафджыты къорд, дыууӕ группӕйы сты. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, современные бальные танцы, уыцы къорд, театралон къорд, аив дзырды къорд, иннӕ вокалон къорд. Мӕнӕм цӕуынц сывӕллӕттӕ. Ну, фӕндид нӕ, хистӕр кары адӕм нӕм куы цӕуиккой, уӕд. Фӕлӕ сын ӕвӕццӕгӕн тӕккӕ ахӕм рӕстӕг уымӕ сын ӕвӕццӕгӕн гӕнӕн дӕр нӕй. Хистӕр кары адӕммӕ ам бӕргӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, ис семӕ чи куса, ахӕм ахуыргӕнджытӕ дӕр. Галуаны кусджытӕ сӕ бӕстыхайы хъаст нӕ кӕнынц, фӕлӕ цалцӕггӕнинаг кӕй у, уый ӕнӕзӕгъгӕйӕ дӕр бӕрӕг у. Ну, афтӕ раст куы зӕгъӕм, уӕд нӕм кӕсын цӕмӕй хъӕуы. Мӕнӕн иннӕ аз куы ралӕуа ног аз, уӕд нын загътой, что капремонт нын скӕндзысты. Ӕндӕр нӕм алцыдӕр ис, мӕнӕ цӕмӕй бавналӕм концертон архайдӕй, алцыдӕр нӕм ис, ницы хъуаг стӕм. Зӕронд полтӕ адӕймаджы къӕхты бын тасынц, къултӕ уымӕл кӕнынц, зал у уазал ӕмӕ талынг. Галуаны кусджытӕм фидӕнмӕ стыр хъуыдытӕ ис, фӕлӕ ӕнӕбӕстон цалцӕггӕнӕн куыстытӕй уыцы фӕндтӕ афтӕ фӕндтӕй баззайдзысты. Къуымӕлӕггаты Фатимӕ, Кабалоти Диана, Епхиты Хъазбег, Ирыстон ТВ. Ольга, культурӕйы хӕдзарыл ӕрдзурдзыстӕм тӕккӕ чысыл фӕстӕдӕр, куыд мын зӕгъынц, афтӕмӕй нӕм ӕрбадзырдта телевизормӕ кӕсӕг ӕмӕ йын ныхасы нал рауади. Уӕд ныхас кӕнӕм культурӕйы хӕдзарыл, нӕ? Ирӕй федтам, науи дзы къордтӕ бирӕйы, стӕй ӕнтыстджын сты, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн ӕмӕ адӕмӕн дӕр сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Фӕлӕ арӕзтады хъуыддаг, арӕзтады фарста федтам ӕй къулты дӕр цавӕр сты, къулты дӕр байвинаг, бандӕттӕ дӕр афтӕ. Йе уыцы хъуыддаг уын куыд лыггонд цӕудзӕни хъӕуы? Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ та районы администраци дӕр та нӕм фӕкӕсдзысты. Стӕй уӕд хъӕуы мӕнӕ фермерон хӕдзарадтӕ кӕмӕй, уыдон дӕр та ӕххуыс кӕндзысты. Афтӕмӕй искуыдтӕ размӕ цӕудзыстӕм. Сындӕггай. Йӕ ралхатдӕр фӕфӕрсын ӕмгъуыд кӕд уыдзӕни, кӕдмӕ уын зӕрдӕ вӕрынц, уӕ пъланты куыд и, цы ис? Ой дӕр дом культурӕйы хӕдзарад дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ нудӕсӕм азы пъланы вӕрд и. Иудзырдӕй нудӕсӕм азы фӕстӕ Суадаг бынтондӕр цӕхӕртӕ скалдзӕн. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм. Мӕнӕн нӕуи дӕр иу ӕрмӕстдӕр ма мӕ дзы иу хъуыддаг ферох и. Медицинон нӕм нӕй, уыдон дӕр Медпункт как называется? Медицинон пункт аптек, амбулатори тӕккӕ ууыл аныхас кӕндзыстӕм ногӕй куы байхъусӕм нӕ телевизормӕ кӕсӕг ӕмӕ уӕд алло, эфиры дӕ ердӕм хъусӕм. Мӕнӕ зӕгъӕт уӕдмӕ. Кӕд гӕнӕн и, уӕд телевизорӕй дарддӕр ацу, уымӕн ӕмӕ ды дӕхи ныхасмӕ хъусыс, уый та хорз нӕу, мах та нӕ хъусӕм. Телевизорӕй иу фарс ацу, уымӕн ын дӕ фарст фехъусын кӕн. Телевизорӕй тынг дард бадын. Хорз, Ирны нот зӕгъ дӕ фарст. Ӕз дарддӕр дӕн телевизорӕй. Бахатыр кӕн, Заманхъулӕй дзурын ӕз. Заманхъулӕй дзурын, милдзыхтӕй Аслӕнбег. Хъусӕм дӕм, Аслӕнбег. Ӕмӕ Суададжы бакуыстон ӕз иу цалдӕр азы. Мӕ Суададжы хъӕу уӕздан хъӕу. Хетӕджы дзуары бын и. Ӕмӕ ахӕм уӕздан хъӕу мӕ хердӕр мӕ зӕрдыл лӕууы. Ӕмӕ сӕ Ног азы хорзӕх уӕд Ног азы рцӕуынмӕ, ног хӕстимӕ сын куыд рцӕуа, Хуыцауӕй зӕгъӕд, сӕхи хуызӕн уӕздан адӕм нӕй. Вот так. Уазӕджы дӕр нымайынц, ӕрбацӕуӕгӕн дӕр аргъ кӕнынц, низ сӕ рох кӕны. Ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, сӕ азтӕ сын сӕ уодонӕй зӕрдӕрухс куыд Хуыцауи зӕгъӕд. Бузныг. Хуындӕджер уыди уӕттауы хицау куыстонуат Брытъиаты Жора председатель, уӕд главный инженерӕй куыстон ис. Ӕмӕ се ппӕт цӕрӕнбон дӕр домбай уӕд, амонджын уӕд, арфӕйаг уӕд. Асланбег, бузныг. Бузныг. Бузныг дын. Ног азы къӕсӕрыл замманай арфӕтӕ ӕмӕ замманай ныхӕстӕ. Ӕз ӕппӕт фыццаг кусын Брытъиат Жорӕимӕ байдыдтон. Ну, ӕвӕццӕгӕн ма уӕлдай ахсджиаг ма ӕхсызгон та вӕййы ӕндӕр хъӕуккаг, ӕндӕр хъӕу цӕрӕгон Ӕндӕр хъӕуккаг дӕ куы раппӕла, дӕхи хъӕуӕй ӕппӕлыс, уый, фӕлӕ дӕ ӕндӕр хъӕуккаг куы раппӕла, уӕд уый уый бирӕ аргъ у. Ирма Ольга, зӕгъыс, ӕмӕ уым бакусинаг у медицинон пункт саразыны хъуыддаг, нӕ? Медицинон пункт нӕм ис. Уӕдӕ къуылымпыдзинӕдтӕ Цӕмӕндӕр мӕ ферох ис, уыдонӕй сӕхицӕй дӕр, ӕвӕццӕгӕн, Стӕй уӕд мӕнӕй дӕр ферох и, цӕмӕй сӕ медицинон пунктмӕ бакӕнон мӕ Ма равдисат хъуыддӕгтӕ. Равдисӕм, равдисӕм хъуыддӕгтӕ, уымӕн ӕмӕ ницы хъуаг у уый дӕр ӕппындӕр. Нӕдӕр хос, нӕдӕр тагъд ӕххуысы машинӕ. О, ну тагъд ӕххуысы машинӕ нӕм Алагирӕй цӕуы. Фӕлӕ куыддӕр бадзурай, афтӕ ӕрбацӕуынц. Мод дзырдӕн зӕгъӕм, зӕронд адӕм сӕ бон цӕуын кӕмӕн нӕу, уыдон куыд ныууайынц висӕм медицинон хотӕ сӕ Медицинон хотӕ сты, уӕд нӕм ну, участковый дохтыр нӕм нӕй, ӕмӕ дохтырмӕ йӕхимӕ ну, служебный машинӕ ӕмӕ медицинон хотӕ та нӕм ис дыууӕ, дыууӕ дӕр тынг дзӕбӕх кусынц ӕмӕ нӕзивӕгӕй кӕдфӕнды дӕр, кӕмӕфӕнды дӕр. Цӕттӕ сты. Иудзырдӕй цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕ, гыццыл къуылымпыдзинӕдтӕ, ма цы бакусын хъӕуы. Ёмӕ ферох и мӕнӕй, ӕмӕ уыдон зӕрдыл дӕр нал ӕрлӕууыди, афтӕмӕй мӕ тӕккӕ фарсмӕ и, цӕмӕй сӕ бакӕнон мӕ феной. Афтӕ рауайын, ныртӕккӕ ныхӕстӕй баххӕст кодтам уыцы рӕдыд. Ольга, мӕнӕ уый та ма хӕрзцыбырӕй нӕ, цавӕр хъуыддӕгтыл бакусис? Ды дӕхӕдӕг куыд хъӕуы цӕрӕг, цы ма дӕ фӕндид аивын Суададжы? Ӕппӕты тынгдӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй хъӕуы сыгъдӕгдзинадмӕ кӕсой адӕм еуи. Уый адӕмӕн сӕхицӕй аразгӕ у. Йе рнӕм ӕндӕр мӕм афтӕ кӕсы, мӕнӕ хъӕу ӕппындӕр ницы хъуаг у. Фӕлӕ ёсы кӕдфӕнды дӕр хистӕртӕн дӕр, скъоладзаутӕн дӕр, кӕстӕртӕн дӕр ёй фӕзӕн. Хъӕуы сыгъдӕгдзинадмӕ кӕсын хъӕуы. Бамбӕрстон, Ольга, сыгъдӕгдзинад аразгӕ у ӕппӕтфыццаг сӕрызондӕй, удыхъӕдӕй, уый фӕстӕ та алфамблӕйттӕй. Ӕмӕ нӕ телевизормӕ кӕсын Суададжы цӕрджытӕн, нӕ республикӕйы цӕрджытӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уыцы сыгъдӕгдзинад уа сӕ зӕрдӕты ӕмӕ сӕ алфамблӕйтты дӕр. Бузныг, Ольга, абон не студийы уазӕг кӕй уыдтӕ, уый тыххӕй. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон не студийы уазӕг уыди Суададжы администрацийы сӕргълӕууӕджы ӕххуысгӕнӕг Камазаты Ольга. Сымахӕн та мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ зӕгъын хӕрзизӕр нӕ ног фембӕлдмӕ къуырийы фӕстӕ.